Assalamu alaikum. Allah taala bekkúne hefzo amanot mazé rakók. Eid mubarek. Yián tukkán arekkán hóbor uiththé de ki buli hoilé, en niki modot, baár decór modot ókkol gorér Rohingya refuji ókkolore. Iín zodi no kuladde óile Rohingya ókkolor beci hálot hóraf ói aibó, hóraf or mazé guzoribó. En hoi aró hótara asé, en hoi aró hoiyé. Bormar mazé hoódde 2017 lóti zibá niki Ogostor mazé maramari óiye, ibár mazé ibár loi aró lóti Bangladecór mazé ehón hoódde honna Rohingya refuji ókkol beci héndilla ibá sippi mikká óiye, beci óiye, 10 lakor uore foijjonto asé, ziín niki mani modot todot goré de baár decór zibá niki IOM asé, ibár uggúa dhoóñr zimmadare hotá híyan hoiyé, ziín niki Rohingya refuji ókkolore héndilla nizor zagar mazé zaibolla buli aró zibá niki kulatar magga loi aró adde UNHCR loi aró ziín niki Gazir Obbote aró sain goijjé, héçe mani ziyán niki Rohingya ókkolor citizenship asé, híyan nái de híyanolla buli aró Rohingya ókkolottu ki no, yíanor mazé razi nái, Rohingya ókkole mani yíanor mazé fosón no gorér, gom no lager, en hoi aró hóbor gua ókkol aráre taráre hotá híyan hoiyé. Zibá niki Mistar Gregoria Siria, ibáye hoódde mani zibá niki IOM or dhoóñr uggúa zimmadar, zibá niki Rohingya ókkolore modot todot gorér organization híbar dhoóñr zimmadar, ibáye hoódde ki buli hoilé, aññí hoódde héndilla Rohingya refuji kemp or mazé giyí, tarár loi aró hotá totá hoiyí, tará héndilla wafes zaibolla buli aró suktu ki asé, nozor ekku dhilla no, ezzonor giya loi aró ezzonor nozor loi aró ekku dhilla no. Aññí héçe hotá hoiyí de héçe bútore, mani hodún maincóttu héndilla zaibolla monca asé, lekin hoódde ítara mani beci ki gorér, sinta gorér, ocánti gorér. Kiyólla buli hoilé, zaibolla saádde ítara hoódde foóila first step or mazé honnán buli hoódde, zetará niki zoiya asé, ítara hoódde ki buli hoilé, ek lombor or mazé, mani taráre ki gorá foribó, hefazot diya foribó. Ar ziín niki Rohingya ókkolor hók ókkol giyé goi, maincór hók giyé goi, iínore garanti no dedde híyanolla buli aró no zaiyum héng hoi aró hotá híyan hoiyé. Aró héndilla oinno hoódde perecani yó asé. Kiyólla buli hoilé, aró hoódde héndilla mani Rohingya ókkolore wafes zodi de feçádde óile, taráre kúla hala gorí aró loitto no dibó. Ar hoódde héndilla ham gorí aró hái fare fán, héndilla ham tam gorí fare fán, ín no dibó de híyanolla buli aró, mani Rohingya ókkol zaibolla no saár, héng hoi aró íbar torfó, íbare juab diyé Rohingya ókkole. Refuji kemp or mazé ehón ziín niki baár dece, baár decór hókumot ókkole, ziín niki organization ókkol asé, ítara ziín niki modot todot gorér Rohingya refuji ókkolore, iín bajet hoódde beci hom, no kular, kula fán gorí aró no. Ehónor thaim mazé Bangladecór mazé zóror mousom, ar ítara zóror loi aró mani beci héndilla duk hoctó ókkol far. Étolla buli aró Rohingya ókkolore mani modot goríbolla buli aró beci mani zoruri óiye, important óiye, héng hoi aró hotá híyan hoiyé. Ar zibá niki IOM or zimmadar, dhoóñr zimmadar asé, Mistar zibá niki Gregory asé, ibáye hoódde ehónor thaim or mazé joldir sáñte modot zoruri, mani modot goríbolla buli aró lager, ehón zoruri. Hoi aró hotá híyan hoiyé. Ar duniyair mazé hoódde duniya ókkol adde mani hálot ókkolore sai aró beci issá maincé buzíbolla buli aró yián ekkán zoruri. Kiyólla buli hoilé beci demakor sáñte soónnan zoruri, ar bajet ókkolore ezzon loi ezzon héndilla mani zibbat di aró soónnan zoruri, héndilla hoó zar hotá híyan. Ar bajet ókkolore ossó no fadde óile, thiañ foicá no fadde óile, zetukkún niki baár decór organization ókkol asé, Rohingyare modot gorédde Bangladecór mazé, iín ki ói zaiboi, tíai zaiboi. Toi héng hoi aró ítar torfóttu yían hóbor gualare hotá yían hoói di. Modot ókkol ossú no dedde óile zetará niki zimmadar asé, zimma ókkol gorér modot goríbolla buli aró, ítara zimmadar gorí no faribó. Hoódde Rohingya refuji ókkolore zibá niki ibáye IOM or zimmadare ki hoiyé, Rohingya hoi aró dhahaiyé de híyanolla buli aró. Ar dece beci maincé mani Rohingya hoi aró beci issá Rohingya hoi aró dhahár baár dec ókkole. Lekin Bormaye ehón hoódde Rohingya hoódde híyan hoódde hotá híyan, mani híyanor mazé ki gorí no de, Bormaye dhikilaf gorí no de de, híyanolla buli aró Bormaye razi noór, Bormáttu héndilla Borma loi aró oinno dec loi aró dor hodún hoijjat dóil mikká ór, héng hoi aró hotá híyan hoiyé. Hóbor guala rezattama hóbor guala iye híyan fusár loi erar, íte ki juab der buli hoilé, aññí hoódde ende hoódde mani kúla hala gorí hoitó sailé, mani ziín niki Rohingya hoór dhaki, añára dhakir, iínoré aññí hoódde ki no gorír, forba no gorí aññí iínor babote. Rohingya dhakir de aññí híyanor mazé aññí forba no gorír aññí. Kiyólla buli hoilé aññí ekkán ki báfidde óile aññí mani demak loi aró giya gorír de ki buli hoilé, ítara hoódde iín ki manúic, insán, ítara hodún hodún insán. Étolla aññí muúmikká báfidde, añár ekkán acá asé de ki buli hoilé añáttu mani ki gorá foredde, modot gorá foredde, zetará niki Rohingya ókkol duk far ehónor thaimor mazé, beci duk far de yíanolla buli aró Añí híkka báfiddi, en hoiyaré híte juab di. Ek lombor mazé hoódde ehón Rohingya ókkolóttu hoódde zoruri óiye dé ki buli hoilé, important óiye dé ki buli hoilé, modot ehón. Ehón toratori modot gorá foredde taráre. Tuáñra zendila hoibó hoógoi, zendila dhakibó dhakogói. Bangali hoó, Rohingya hoó, íte de Rohingya hoi dhaker. Tuáñra zendila dhakibó dhakogói, añí híanoré don't care, añí care eddo nogorí híanor mazé. Añár óilde, añár ham óilde ki, mani iín hoódde insán iín. Insanoré ek lombor mazé ki gorá foredde, modot gorá foredde, añára híanoré mani muúntu diyaré añára modot gorí zaiyum dé, modot gorí di. Ei zibá niki IOM asé, ibá dhoóñr uggúa organization zibá niki UNHCR or ódode héndila mikká. Ibá héndila mani refugee ókkol, Rohingya refugee ókkolólla buli aró héndila mani sáf faní, fresh faní, ar hoódde héndila mani sáf sutóra tái fare fán, Rohingya ókkol, ar aramotot tái fare fán. Híinolla buli aró Bangladecór loi aró héndila mani mili aró ki gorédde, modot gorédde, héng hoi aró zibá niki IOM or zimmadar, dhoóñr zimmadar zibá niki Gregory asé, íbaye hotá hían hoói diyé hóbor goólaré. Añí ekkán onoráre hoitó saidde, yiántu mani arekkán kilif aiyér, yiánor mazé onorá buzíso hoóidde. Tó aziya só onorá, baár decór Rohingya ókkolóre modot gorér, héçe eddo ki gorér, Bormaye attack gorér, hóbor goóla ókkolé attack gorér, í mani Rohingya dhakedde yián duniyaiye. Borma ek koume bana Bormar decót no dhakedde eri, Rohingya hoi aró. Fura de duniyaiye de Rohingya ki ói giyói, dhekelaf ói giyói, Rohingya hoi dhakedde, híakkán. Hoódde ziín niki agreement gorér, barbar añára hotá ókkol fúnir, yián ekká buzíbar hotá. Zibá niki Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttu G7 or mazé ziín niki sairgán aiccá diyé, sairgán aiccá íba fañssán dil, fañssánottu ekkán gola félaiyé. Nan buli hoilé safe zone hoóde híba. Gúri gari aró duniyair maincé óti, Bormáttu óti hal hatta. Ekkíne ki hoór? Mani Rohingya ókkolóre hefazotor sáñte, izzotor sáñte hoçé diya forer, Bormár mazé diya foribó. Héng hoiyé saiyé. Rohingya ókkol dhuló óiye dé né. Onorá báfi só, yián mani bicí mani uçé dé hotá. Ui negative báfo moddé onoráttu positive, zetará niki diplomacy loi aró duñre, naiyaré loi aró duñre, zetará niki activist báiyain asé, ítara hoilla buzór hozani, mor buzá hoilla sóiya. Ítararé ki ítara dhuló óiye dé né. Alki bóri niza foredde izzotor sáñte hefazot gorí aró. Kiyólla? Bormaye maribó dé, Bormaye dé mani golaibálla sar. Izzotor sáñte bóle zaa forer. Izzot mani hondila, Rohingya ókkolór izzot hondila? Mani falki bóri aró, gari bóri aró, cúndor gorí aró, taráre speaker loi aró gana gai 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 aró ki niza foredde né? Hér gai gai aró niza foredde né? Izzotor sáñte, hefazotor sáñte bóle. Taráre mani guard diyaró diya foredde né hoçé? Bormár mazé gola diya foredde né? Ek lombor main cis ziyán asé, yián hála gola félailo. Ek lombor mone hoilé Rohingya ókkol fúñth fari zouk, doriya fari aró zouk, Bormár mazé golók. Ar hotá óilde, Arkanor bútore ena ítararé ki raká forer? Hefazotor sáñte, izzotor sáñte raká forer. Yián kéla añára honígga Rohingya báiyain de, dhoóñr dhoóñr activist báiyain de, yián kéla nohoóir. Main cis lagedde hoçé? Entú no, entú mone óile zeéngorí nizaibó nizouk. Ar hotá óilde, ek lombor Arkanor mazé na hefazotor mazé taráre Rohingya ókkolóre, añáráre Rohingya ókkolóre izzotor sáñte raká foredde, hefazotor sáñte raká foredde, hoçé Arkanor bútore. Nizaibá cót no. Ere ki hoór, mani Rohingya return back hoilé mottor safety loi aró hoi aró zaito hoór. Return goillé safety loi aró, safety loi aró bóle Rohingya ókkolóre defeçaito hoór. Hefazotor sáñte. English hóborotor mazé héndilla aiyér, Burmese hóboror mazé héndilla aiyér, hefazotor sáñte bóle Rohingya ókkolóre Bormát niza foribó, tarár izzotor sáñte. Yiánor mani hondila buzór onorá? Ek lombor lagedde añáráttu hefazot hoçé? Arkanor bútore. Izzot hoçé lagedde? Arkanor bútore. Ziín niki agreement ókkol gorér, ziín niki zeduggún niki baár dece mater, uán nohó, ziyán niki Rohingya tháiransa diya foribó, ítararé dedde óile gólibó dé. Gólibar cómot Rohingya tháiransa hoi aró diya foribó. Toi baade ena ítarar izzot asé dé. Toi baade ena tarár hefazot óibo dé. Baáttu hefazot diya foribó. Bormár ki, Bormár biccác asé? Hodukkún Rohingya ókkolóre mari félaiyé. Hodukkún Rohingya maa boinaindóre rape goijjé. Hodukkún gór duar furai de félaiyé. Hodukkún gura fuaindóre oinor mazé mari félaiyé. Hefazot hattú diya foredde? Bormaye dibo de hefazot? Arkanor bútore zaibar cómot héla hefazot diya fore. Yián onorá ekkán aure buzí só, buzí baade ekká añáráre ekká buz dile bout behétor óibo. Salam alaikum.